Zan no dilam, malore dilam, ar kessú nai baki. Ma boinor izzoti sailam, decor hókor lagi. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 4 tarík januwari 2025, roibar. Duniya bórot asé dé tamám Rohingya bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán bicí zoruri hóbor, ehón ehón Bormát Arkanot ar duniya bórot Rohingya ókkolor mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foóila hóbor óilde, Arkanot asé dé zalem terrorist Mog bagi ehón ze town ókkolor mazé Bormar military council uçí giyé goi, héndilla town ókkolor mazé Rohingya ókkolor uore nuwa nuwa karwai ókkol gorér. Héçe bútore hás gorí aijja hoddin lóti óiye dé zalem terrorist Mog bagiye kessú kessú elaka fara ókkolor mazé baki asé dé Rohingya ókkolor uore hátiyaror bol loi dóñk di endilla dhoilla bodhoilla zulum goríyaré nizor góttu farattú manúic ókkoloré lariyaré hospital, eskul ókkolor mazé lizar goi, elaka sáf gorá forér hoi ar dhoilla bodhoilla bahana di. Yiánor motolob, Mog bagi edde militarir dormiyanor mazé ehóno larái no fura, ar larái bon óibar honókkan ittifak ó no, ze honó októr mazé dubara cúru óit fare, endilla októr mazé yar agor dóilla zalem terrorist Mog bagi ódode farattú elakattú Rohingya ókkoloré tulí nizaiyaré hospitalot, endilla dhattahana ar oinno oinno hókumotor idara ókkolor mazé nizaiyaré zobordosti bon gorí raké. Hétunor mazé Mog bagi kessú urustul goillé mottor ódode military councilor endilla jet plane, helicopter ókkol aiyaré bumbari goré, ziyánor zoriya házar házar Rohingya ókkol yar ageyó cóhid ói giyé goi. Ehón arekbar endilla hálot ókkol foida gorér. Hás gorí Mongdur uttore kessú fara ókkolor mazé zalem terrorist Mog bagi Rohingya ókkoloré tulí der ar order der, ar hítararé sáhara dibolla bóliyaré intizam goijjé dé hospital, endilla eskul ar oinno oinno zaga ókkol. Ehón e hálotor mazé Rohingya ókkol beca beci dhoradde, arekbar ódode Mog bagi Rohingya ókkoloré endilla mootor nicána banaibólla bóliyaré tarar mofad moksód ókkol estemal gorér en hoi elakar report zana giyé. Yar baade dusára zoruri hóbor óilde, 2025 januwarir 1 tarík lóti Mongdur uttore lagatar zaga zaga elaka ókkolor mazé zalem terrorist Mog bagi adde Rohingyar freedom fighteror dormiyanor mazé bari mukabela larái ókkol óat asé. Local elakar report mutabek, aijja yó endilla bout zagar mazé mukabela ókkol jari asé dé asé. Ar ehónor októr mazé zalem terrorist Mog bagiye hás gorí Mog bagiye bari takotoré joma goijjé Mongdur uttore, ar kuwotor sáñte endilla murar saide, doriyar saide gúrafira gorédde yiáno elakar manúic ókkolé dekér. Ar hás gorí lagatar Rohingya ókkolor uore Mog bagiye nuwa nuwa zulum ókkol, kotole am ókkol jari raikké, ziínor uore Rohingyar freedom fighter adde Mog bagir dormiyanor mazé mukabela larái ókkol jari asé dé, yiánolla bóliyaré muúntu zai hálot bicí nazuk óit fare, ziyán manúic ókkolóre báfedde. Muúntu zaiyaré aró larái mukabela bicí óibo dé endilla hálot ókkol dekédde, wojó óiye dé Mog bagiye zodi endilla Rohingya ókkolor uore kotole am jari raikké, ar endilla zaga zaga cápa mare Rohingyar freedom fighteror uore dhoilla bodhoilla hálot ókkol foida goré dé ottór mazé jowabi karwair mazé Rohingyar freedom fighter yó bari mukabela ókkol goríbo dé ottór mazé héndilla ódode Mogor pablik ókkoló behálotot fori zaibói, hétunor mazé mamela yattú aró bicí gorom ói zaibógoi, hétunot aró oinno oinno hálot ókkol ar dhilla ói zaibói héen hoi, ehón asé dé Rohingya ókkolóti ar Mog zati ókkolóti beca beci sinta gorér hoi elakar local reportottú zana giyé. Ar hás ehón ehón Mongdur uttore ziín mappara ókkolor mazé Mog ókkol asé, ítara nizor nizor fara eri diyaré oinno mikká zargói dé héndilla reportó faa giyé. Ar zaibar cómot mazé endilla moóni ókkolé suk bandi, muk bandi endilla gorí goríyaré niyoli zargói dé asé. Yiánor uore ehón ehón hás gorí zalem terrorist Mog bagir midiya ókkolor mazé hálotor uore honókkan no lekíleyó Mogor local report hísafe Mongdur uttore ar Mongdur townor atarafor mazé hálot yar agottú aró beca beci nazuk ói giyé goi héen hoiyó zana giyé. Yar baade zoruri hóbor óilde, aijja januwari 4 tarík, Bormar loi loi reni, Bormar azadir din. Héndilla thaimor mazé zalemor sordar Min Aung Hlainge diba tokorir goijjé azadir dinor. Tokorir híbar mazé wada goijjé dé, muntu óibo dé 2025or elekcónor mazé. Elekcónor mazé híssa loiyaré bút goríbo dé héçe ze parti dhaiwa bútor mazé zitiyaré hókumot bonibó, híbaré zimmadari gosái dibó en hoi wada goijjé. Yárbaade aró bútor mazé zitiyaré bonibó dé hókumotoré nizor hamottí tamám cis gosái dibar endila ham ókkol gorát tákibou. Fúañti fúañti fañssán proposal ziyán military kaunsilot hókumotor torfóttu ejandaroré ittifak gorí bútor mazé zitibó dé hókumotoré zimmadari gosái dibó hén hoi hoiyé. Aró ehón ehón fura Bormár mazé ziín hátiyaror dhai ókkol asé, hítarar laráir zoriya, hítarar gundagordi, hítarar hamor zoriya pablik awam ókkolóttu ziyán hóf dhor foida óiye. Héndilla aró hoiyé dé, ehón ehón hás gorí Bormar muktalif town ókkolot, elaka ókkolor mazé ze hálot ín foida óiye, siyasi hálot, siyasi hálot ínoré, siyasi mamela loiyaré hál goríbolla bóliyaré yíanor uore towajju diyé, ziyán larái loi, hátiyar loi, zulum loiyaré honó ottór mazé rukái nofaribó, kamiyab noóibo, ze mamela ziyánot ze torika loi hál gora foré, héndilla hál goríbolla bóliyaré yó hotá ókkol hoiyé dé yíano hóborot leikké dé ettú zana giyé. Yárbaade zoruri hóbor óiye dé Bangladecór muhajiri Rohingya kemor mazé asé dé Rohingya ókkolor zimma ada gorédde UNHCR or torfóttu mustokil lisor uore ar hítarar hána fina, racon fottor dhoilla bodhoilla zimmadari loiyaré UNHCR adde Bangladecór hókumot loiyaré ittifakor sáñte gelde 8 bosór lóti ói zargói dé mustokil ekkán zimmadari. Zedúkkun muhajiri Rohingya kemor mazé gona hísafe Rohingya ókkol asé, iínor uore ekkán smart card hísafe UNHCR adde Bangladecór mustokil card híyan, registration card, ziyánor uore UNHCR or zimmadaror torfóttu ehón Arkanor hálot bicí hóraf óiyaré, ziín Rohingya ókkol e kotole amottú basibólla ehón ehón Arkanor mazé Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé larái ói baade ze manúic ókkol muhajiri Rohingya kemor mazé Bangladecór border koros gorí aiccé, ítarallá yó biometric registration card loiyaré hísafor mazé golaibólla endilla uggúa toskara UNHCR adde Bangladecór gormentor dormiyanor mazé óiye dé yían hóbor niyóille dé ettú zana giyé. Yárbaade e elan yían hás gorí muhajiri Rohingya kemor zimma ada gorédde Bangladecór hókumotor torfóttu ministar íbaye yíanoré elan gorí baade ar ze manúic ókkoloré registration goríbou biometric hítararé mustokil tahakit goríbou, tahakit gorí baade yíanor uore amol gorí zaibou hén hoiyó hóborot leikké dé ettú zana giyé. Yárbaade zoruri hóbor óiye dé, ehón Mog bagir midiya ókkolor mazé ekkán hóbor lagatar tulát asé. Hóbor híyan ehón ehón Mongdu adde endilla Bangladecór border, hás gorí Arkanor híssar bútore 270 kilomitaror mazé bec híssa Mogor átot, Mog bagir átor mazé kontrol ói baade ziyán borderor mutallek, Arkanor mutallek Bangladecór gormentor bútore dhoilla bodhoilla hálot ókkol foida ór, ek ek ministare ekkán ekkán rai der, iínor uore Mog bagiye uskai di di endilla ekkán hálot foida goríbolla bóliyaré sar, ziyán Mog bagir moksódoré, Mog bagir hálotoré Bangladecór gormene kobul goríyaré, ziyán Bangladecór gormentor torfóttu mustokil Mog bagir himayotor mazé dhoóñr ekkán fáisala loi fare, yían ói faribólla bóliyaré e Mogor midiya ókkole endilla gorí ham gorí zadde, ziín hás gorí Rohingyar tamam lidarcip, ektivist, talim yafta ar hálot polosiré buzé dé manúic ókkolóttu zorur ek nozor deón sá. Ér bútore Mogor midiya DMG mazé aijja aró uggúa lamba gorí artikel leikké yíanor uore. Híba foredde óile fottí zonottú buzonot aibó. Ehón Mog bagi adde Mog bagir midiya ókkole hondilla gorí kucíc gorédde Bangladecór mazé ze hálottán foida óiye, hás gorí Mogolla bóliyaré honó rasta kúli nuaibólla bóliyaré Bangladecór ligel gormene fáisala lodde híanoré dhoilla bodhoilla rong diyaré kucíc gorér. Ar edda hottú Rohingyar kissú himayot odde zeén yar age ói nofaré dé hían ya ekka ekka ór barar Mogottú bordac noódde. Buzíye Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.